بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 104-гӀа суннат ду. Иза سنة الاستغاثة بالله في الصباح والمساء. АллахӀ Деле орца кхайкхар Ӏуьйранна, суьйранна бохург ду иза. ТӀаккха адамана ما أكثر المصائب боху, ма дукха хийла баланаш тӀехӀитташ йолуш бу боху адаман, хӀора денахь, хӀора буьйсанна а. Ткъа АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, дукха баланашех шен къинхетамций цо лардо боху вай. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين аьлла Дала. Ткъа АллахӀ уггар гӀоле ларвеш верг ву хьуна, къинхетам тӀех сов болчарах ву хьуна иза, боху. أرحم الراحمين, къинхетам бечарах уггар къинхетаме верг ву хьуна иза. وقد كان من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан суннатех дара хьуна, أن يستغيث, орца кхайкхар дара хьуна бохучун, كل يوم وليلة. ХӀора денахь, хӀора буьйсанна а, برحمة الله, Делан къинхетамций, من كل الشرور, массо а вочу хӀуманах дуй. فعن أنس بن مالك, дийцина хьадис даладо, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира боху, لفاطمة, шен йоӀе ФатӀимате, Дела реза хуьлда цунна: ما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت. Ша хьоьга весет дийр долу хӀумане ладогӀар дацара ахь, аьлла цо цуьнга. Ахь ала хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم бохуш, Хьай, Къайюм, иза АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала сифаташех шиъ сифат ду и хьагӀош дерг: Хьайюн, дийна верг, Къайюм, дӀахӀоьттина лаьтташ верг, ай, оцу шен лай гӀуллакхаш дуй, уьш кхочушдарехь, хӀора денна и церан белхашна дӀахӀоьттина волуш волу, стигланаш, латтанаш латтош волу и Дела субхьанаху ва таӀала, Къайюм, ша лаьтташ хила волу, хӀай Дела, برحمتك, хьан къинхетамций, أستغيث, орца кхойкху ас, боху цо. ИстигӀаса иза гӀо лахаррий, тӀаккха вай нохчийн маттахь орца олу цунах, орца лахар, орца кхайкхар, гӀо лахар боху маьӀна ду цуьнан. ХӀай дийна волу, дӀахӀоьттина лаьтташ волу, хӀай Дела, برحمتك, хьан къинхетамций, أستغيث, гӀо лоху ас, везан Дела, хьан къинхетамций хьоьга орца кхойкху ас боху маьӀна ду цуьнан. أصلح لي شأني كله. Нисбехьа, я АллахӀ, сан болх берриге а, боху цо. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Со сайн дегӀе тесна ма виталахь, я АллахӀ, бӀаьрган негӀар тухучу сахьтана а. ХӀунда аьлча хийла адам шен дегӀан лааме вирзина и хӀума хилча, оцуьнан дегӀан лаам Дела реза воцучу агӀора а хьоьзна цо хӀаллакво и герга волу дела, АллахӀ Деле боху цо цигахь. ТӀаккха, فهذه الاستغاثة الشاملة боху, برحمة الله عز وجل. И хьадис далийначул тӀаьхьара муаллифо боху иза, иза оцу Делан къинхетам, субхьанаху ва таӀала, чулоцуш кхайкхам бу хьуна и Деле беш берг боху. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, далийра боху Деле дехар. Шен берриге белхаш табехьа, я АллахӀ, аьлла, доьху цо цигахь боху. وأصلح لي شأني كله. Сан болх нисбе ахь берриге, нисбе боху, табар, кхочуш хилийтар, гал ца балар, эшна ца хилийтар. ТӀаккха цу юккъахь цхьа зарал долуш, дерт долуш, кхидерг долуш хӀума муьлхха далахь бен дац иза, иза АллахӀ Дала хьан и табича, хьуна дикачу агӀор боьрзур болуш бу-кх, муьлхха болх и балахь. Иштта, وكذلك боху, طلب التوكل على الله في كل أوقات الحياة. Деле иштта дийхира цо боху. Массо а хьан дахарехь йолуш йолу хенашкахь хьо болх Далла тӀе буьллуш хилар дийхира цо. حتى استعاذ من الاتكال على النفس ولو طرفة عين. Шен дегӀан тӀе бӀаьрганегӀар тухучу сахьтана шен дегӀан тӀе товжарх. я шен дегӀан тӀе болх билларх а ларвар Деле дехарций, ай, цигахь элира-кх: «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Со сайн дегӀе тесна ма вита ахь бӀаьрга негӀар тухучу сахьтана а, ай, сан болх берриге, я АллахӀ, хьуна тӀе биллина-кх ас, бохург ду иза. ТӀаккха цхьа кӀеззиг йолчу, хьан дахарехь йолчу хенна и болх и Дела воцчунна ахь кхин тӀе ца буьллуш, хьайн дегӀан, хьайн дегӀан лааме хьо вирзина, хьайн дегӀан ахь болх тӀе а биллина хьо хӀаллакьхиларх ларвар доьхур доьху цу юкъахь боху оцу доӀан юкъахь. Цундела и доӀа вай хьашт ду хьуна боху дуьхьал, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна и деш вай хила. «عسى أن تدركنا رحمة الله تعالى», и Делан къинхетам вайна тӀекхача герга ма бу хьуна. ТӀаккха Ӏуьйранна, хӀора Ӏуьйранна: «يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». ХӀай Хьай, Къайюм волуш волу Дела, хьан къинхетамций гӀо лоху аса, сан болх тобе ахь берриге а, сайн дегӀе тесна ма вита ахь со бӀаьрга негӀар тухучу сахьтана, бохуш долу и дешнаш Ӏуьйранна, суьйранна олуш хилча, пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочушдеш хир ду вай. Ткъа иза Ӏарби маттахь ала Ӏамийча, дага а Ӏамийна Ӏарби маттахь аьлча гӀоле дерг и ду. Ткъа и Ӏаммалц шен ала ца луш йолу хенахь, цуьнан маьӀна нохчийн маттахь цо аьлча иза доккха хӀума ду-кх. ТӀаккха йиснарг хан кӀезиг ю вай, кхуза тӀедогӀу суннат, иза ламаз эцначул тӀаьхьа суннат ламаз дарх лаьцна ду. ТӀаккха юкъахь цо масийтта хьадис далош долу дела, юха хьехаме дуьтур ду вай иза. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.